Peace. Ma ei tea, miks ma alustan videot sõnadega peace. Mul ei ole selgitus sellele, sest et ma tegelikult olen päris jupp aega siin arvuti taga praegu istunud ja mõelnud, millest ma võiks rääkida või kuidas, aga ma olen sõnatu üle väga pika aja kuidagi. Ma ei tea, mis toimub. Ma otseselt ei kassi või nagu mingi istu nurgas ja õtsu niimoodi. Ja... Aga nagu midagi on nihu. Aga ma ei tea, mis asi see täpselt on, mis tõttu ma ei tea ka, kuidas seda parandada. Küll aga olen ma kindel, et mu organism ütleb üles ja ma suren piinariga surma, sest et mul pooleteise nädalaga tuli 3 korda ohatised. No enam ei ole eriti näha, aga no tulid. Täna hommikul aastasin, et mu üks põsk on mingi megapunni. Ma ei tea, kas te näete, aga mingi mega sike krobeline või kes selle valguse käest tundub, mul üldse mingi habe olevat. Aga no ühe sõnaga, mu näo lahkleb perse. Ma üldse nii nagu kopp ees, et ma ei oska midagi kirjutada. Mul on sõike tunne, et mu blogi on väärtusetu sit. Mul on tunne, et iga teema, mida ma käsitlen, on tegelikult üsna väärtusetu sit, sest mu arvamus on väärtusetu sit. Mingid asjad, mida ma tahan korraldada, see on väärtusetu sit. Mis veel võiks olla väärtusetu sit, sest see tundub, et see nagu on. Issand, see kõlab nagu mis suicide video. Sorry. Ma ei tea, ma lihtsalt tundsin vajadust seda jagada teiega, et ma tunnen ennast nagu väärtusetu sit. Aga noh, küllab läheb üle. Ja kui ma juba alustan leimilt, siis ma lõpetan leimilt. Be cool.